128 тӗрлӗ халӑх ҫыннисемшӗн тӑван кил пулса тӑнӑ Чӑваш Ен ҫӗршывӗпех палӑртакан халӑхсен пӗрлӗх кунне хатӗрленет. 25 ҫул ытла кӗтнӗ парнепе савӑнтарчӗ паян вӑл вырӑссемпе тутарсене, ирҫесемпе мӑкшӑсене, эрменсемпе ҫармӑссене, нимӗҫсемпе калмӑксене, ытти халӑх ҫыннисене. Шупашкарта паян Туслӑх ҫурчӗ хӑйӗн алӑкӗсене яри уҫрӗ. Ӗлӗкхи йӑлапа килекене ҫӑкӑрпа кӗтсе илеҫҫӗ чӑвашсем. Ҫакна курах-тӑр 100 ытла наци ҫынни пирӗн республикӑна пӗрре килсех юратса пӑрахать. Ҫӑкӑр-тӑвар вара хире-хирӗҫле пулать. Эпӗ чӑваш хӗрачи качча кайнӑ тутара пурӑнатӑп тутарсем хушшинче. Ҫӳреп кунта юрлама тутар ансамбльне уже пӗр ҫулталӑк ытла. Мана питӗ килӗшет юрлама. Тутарла эп юрлама та пӗлеп, чӑвашла та пӗлеп, вырӑсла та пӗлеп. Пӗр ҫемье пек туслӑ, анчах пӗрле пухӑнса канашламалли кил-ҫуртсӑр пурӑннӑ вӗсем халиччен. Культура центрӗсем йӗркеленнӗ, ӗҫленӗ, анчах кашни уйрӑмшар. Халӗ вӗсене пӗр чӑмӑра пӗтӗҫтерекен кил пур. Ун ячӗ ытти нумай регионти пекех Туслӑх ҫурчӗ. Ҫак ҫурт уҫӑласса ӗмӗтленнӗ. Тус-юлташа хӑналӑх ӑҫта чӗнеҫҫӗ? Паллах, киле. Тӗслӗхрен, пирӗн кашнинчех театрта е библиотекӑра тӗл пулмашкӑн ыйтма тӳр килетчӗ. Халӑх йӑли-йӗрки пирки калаҫма, тӑван чӗлхепе пуплеме халӑхпа пуҫтарӑнма вырӑн пулманран. Халӗ ҫак ҫурта уҫма пулӑшнӑ патшалӑха эпир чӑнах та кирлӗ пулни куҫкӗрет. 3600 тӑваткал метр йышӑнакан икӗ хутлӑ Туслӑх ҫуртӗнче пур халӑхӑн культура центрӗ валли те кӗтес тупӑнӗ. Пӗр-пӗрин пуплевне чухлайманни те чӑрмав кӳрес ҫук. Юрӑ-ташӑпа кӗвӗ-ҫемӗ, ал ӗҫӗпе ҫураҫулӑх сӑмахсӑр ӑнланма пулӑшаҫ. Садо миненек ялгань кудос, уледе ялгат миненек. Минек всегда кенкшнек панжадо. Ҫапах та ҫакӑнтаки туслӑх йышнӑна рәхим итегез, дуслар! Хапӑл туса кӗтетпӗр, килсе курӑр, Туслӑх ҫуртне тесе куҫаҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Пӗр-пӗринсӗр тунсӑхласа ҫитнӗ тӑвансем кӑна ҫапла калама пултараҫҫӗ. Хамӑрта кӑна мар, ҫӗршывӗпех ырӑ ята тивӗҫнӗ Уяв ансамбль те 30 ҫул уйрӑм кӗтессӗр пурӑннӑ хыҫҫӑн Туслӑх ҫуртӗнче тӗпленӗ. Халь ӗнтӗ эпирсем пек тусарасшӑн малалла. Вӑл чӑваш халӑхӗн юрри, ташши, театрӗ. Ҫавӑн пекки тусарасшӑн эпир. Эпир операцисем пирӗн нумай. Халь кунта вырӑн пур, костюмсем пӑхса ҫакмалли пур. Унтан вара мӗнле ӗҫлес мар-ха ӗнтӗ халь? Чуна парса ӗҫлес килет ман. Чуна парса ӗҫлеме хатӗррине, пӗр-пӗринпе канашласа, килӗштерсе пурӑнмаллине пухӑннисем ҫавра сӗтел тавра ларса калаҫса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тараватлӑхӗшӗн, Туслӑх ҫуртне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.